Nyob zoo na cov phooj ywg, tuaj txog rau pem toj siab na, mus saib lawv tej ub tej no. Pem toj siab no mas lawv cog tau ib txhia txiv, peb hu ua txiv kas fes no thiab na. Lawv tsis de muag li. Ntxim qab kawg thiab na. De lub siav siav ntawm no noj ib puas qab. Qab kawg ha. Qab kawg. Zoo no. Hnub no koj ntxeev siab muab kuv tso kiag mus hlub dua ib tug tshiab. Yog ntxov paub tias koj laj nrag laj ntxiag, tsis muaj lub siab hlub kuv no tiag. Tsis txhob muab txoj kev hlub no rau koj, koj ua chaw mob tsis. Pem toj siab toj roob zoo nkauj heev. Nyob txom nyem kawg ne. Tes vos tes tes no. Pem toj siab tej mas zoo li no xwb na. Leej twg pom kuv rau hlub thiab. Hauv no na, lawv lub vaj sab hauv no, sab ntsuab na. Lawv cov no na, cov no peb hu nplooj ntse no, nplooj ntse no. Kuv yuav coj nej mus saib sab tom no na. Lub tsheb lub no na. Tsheb lub no tsheb thauj nrab. Lub pem no yog tsheb cab. Lub tsev no, lub no yog kuv lub na, tsis yog lawv lub. Npawg tab tom dab tsi, mus saib dab tsi no. Saib dab tsi ne, zoo nkauj lawm. Saib ho dab tsi. Nyob tom no mus thaij saib lub tsev. Lawv lub tsev nyob tau kho siab sim xwb na. Cov rooj pem ntsuab xiab xwb. Npawg no tab tom nrog hluas nkauj tham, nrog hluas nkauj tham li qab. Tseem nrog leej twg tham yog? Lawv twb los mus Facebook xwb. Nws muaj xeem koj ne xeem dais. Yog tsam ib ntsis tias xeeb na. Koj tias nyob pem toj siab no mas, tsam twg los mus Facebook xwb na, ces yog toj siab na. Koj tos ib pliag zoo mas pem toj siab na, toj siab dhau. Thaij lub hnub, ci qhov muag zoo nkauj na lub hnub na. Hmoob yaj sab na, tej vaj tsev tej no na. Tau kho siab kawg. Tej xav pom los koj kuv coj nej mus saib na. Lub roob saum no mas zoo nkauj heev na. Tshav ntau. Muab siab tus maiv muab siab. Hmoob toj siab, Hmoob toj siab. Yuav mus ua si na, yuav mus saib qos, saib Hmoob toj siab cov qos na. Mas mas yog. Hnub no koj ncaim kuv kev nco koj lawm xwb. Hnub no koj ncaim kuv mus, kev hlub koj muab thuam tseg. Tab tom txiav qaib tuaj no na. Tab tom txiav tias ua qaib na. Ntes cov me nyuam no ib tug rau kuv no na. Saib seb nws yuav muab tus tawb los tus dub na. Qaib ntshai, qaib tsis kam noj li na. Mas ua qaib pem koj yog. Teb, lawv lub cov qos no na, lawv ziab, yuav muab saib lawv cov qos no na. Plig, cas lawv ziab ib txhia qos mos mos ib txhia qos laus laus es yog ua cas. Ub, cov qos na, ub, qos qhov lawm. No mos heev na cov no, ziab noj los ziab qaib noj ne. Ces nws twb nphob tag, thiab tsuas lub kaus toog npab, ces nws twb nphob xim mus ntxias nyuam qaib tag li. Ua qaib ntshai ntshai. Ub, lawv twb ziab tau ib txhia qos ntau pem tsev na. Ntawm qhov tab npog ntawd na, nej pom lawv cov qos. Mus saib lawv lub tsev, mus saib lawv tus nyuam qaib no zoo nkauj kawg na. Qaib dab tsi? Tus no nyuam qaib dab tsi? Tus no nyuam qaib dab tsi? Thaib thaib. Los nej cov yeej dhau. Ob tug no yog ib zag, ob tug no yog ib zag. Ntshe yuav tsis muaj lawm os, tsuas tshuav lub kaus toog no, thiab txoj kev nco koj ib txhis. Leej twg ob puas txheeb na, leej twg tuaj yuav yuav. Tim no cov pob tsuas tim no na zoo nkauj kawg li. Nej saib, nej saib, siab tag tag lawm. Nej saib mas. Siab kawg. Lawv qos tom no puas yog nej qhov? Nej cov txij twg mus, nej cov qos tag nrho los? Lub sij hawm tau ncaim los ntev, koj lub cev nyob zoo li cas? Puas yuav mag luag haub luag cem, luag puas kem koj tub? Tim qab ntug no zoo nkauj tiag tiag. Cas nag hmo ho npau suav pom koj, cuag li koj hauv ntus tseem hluas, txwm ntsej muag tseem luag ntxim tshua. Ces koj cov nyuam qab tej nyuam qaib nej qus ntshai. Thaum tsim tias kuv pw ntsiag to, es nim no nyob li cas? Pw tim tshav npoov tiag, nej tuaj ntaus tub lub tuaj ntaus tiag. Ua neej puas zoo, tsis hnov moo twb ntev los lawm. Lub sij hawm kev hlub tu ncua, kev sib tshua nrog lub kua muag, luag twb quas wb txoj kev hlub.